PET. PET tube. Yan oh. PET tube. Oh. May puti. May clear. Nabasa. Clear. Clear. May kulay orange nandoon sa banda doon. Kulay orange. Ito, hindi ko alam kung anong kulay. Oh, may puti uli. Saan ba yun? Ito puti. Tapos may kulay orange. Puti. Oh, clear uli. Clear. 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 Ito orange. Mix. Mix. Orange tsaka PET tube. Clear uli. Clear. Smoke. Oh, ito. Smoke to. Kasi medyo maitim siya. Clear. Clear. Oh, dami. Yan oh. Presyohan nyo. Clear, colored, PET tube. Siguro mga palo ng mga 20 tons to. 15 to 20 tons PET tube.